Zekhe nuntaknate i et ciangin Zekhe zong siahdong hi. Mite simmawh, mite et theih loh, mi khutdong, mi kiangah khutdawng ngenin a khawnkauh kawikawi, mite in midangten 30 gentehna 30 bang a khawnkauh a, aman 50 cih bangin a zah khat dekdek phial mite tung a ngen mipa khat hi. Ahi zong Jesu in tuzan, Zekhe aw, na innah kong tam ding hi a cih tak ciangin Zekhe zong theiba kung tung panin, theithek kung tung panin hong nawhtuah suk mahmah in ah Jesu tawh a innah hong ciah hi. A innah hong ciah tak ciangin mihonpite in hih mi gina lo, mi ciktak lo pa, mi gina lo pa ci-in ah hih pa kiangah Jesu a innah ciah ding hi ci-in ah mite in komawh, kogawpin simmawh in ah zahpihna pia uh hi. Ahi zong ute naute, Zekhe zong a lungsimah lunggulhna le muhnopna tawh Jesu tawh hong kimuh tak ciangin Jesu in Zekhe aw ci-in ah sam in a innah, na innah tuzan hong tam ning a cih mah bang mite in ko, mite kona simmawhnate a thuak hangin a innah Jesu tawh hong ciahkhawm hi. Nang zong na nuntakna sungah mite simmawh, mite nuai etna pampaihnate zong na thuakna om ding hi. Ahi zong tunin Zekhe bangin Jesu tawh, Jesu na muh nading hanciam in, Jesu tawh na kimuh leh mite in hong ko hang, hong simmawh hangin nang adingin a hoihzaw lampi Jesu in hong gelsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu a innah Zekhe kiang ciah ciangin Zekhe Jesu tawh a kimuh khit leh a kimuh ma a kilamdanna hong om hi. Bang hang hiam cih leh a innah hong ciah ciangin Zekhe dingto in a Lai Siangtho ah, tua ciangin Zekhe dingin Topa kiangah, Topa aw, ka neihsa a kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin a na ka laksak leh a zah li-in ka lohkik ding hi, ci hi. Ute naute, nu le pate in Zekhe Jesu tawh a kimuh ma-in siahdong mi khemkhem khat hi-in, ahi zongin Jesu tawh hong kimuh ciang a innah Jesu in kong tam le cih ciangin Zekhe hong dingto in, ka neihsa kim khat mizawngte ka huh ding hi, ci. Amen. Topa min phatin om tawntung ta hen. Tua ahih manin hih lai mun panin Zekhe in Topa kiangah ka neihsa khempeuh panin a kim khat a lang mizawngte ka huh ding hi, ci-in Jesu tawh a kimuh ciangin khentatna hong nei hi, ute naute. Tua ahih manin Jesu in hihte innkuan in hotkhiatna tuni a kipan a ngah ahi hi, ci-in ah Jesu in thupha pia hi. Tua mah bang ute naute, nu le pate in tuni in ah thupha a ngah, hotkhiatna a ngah innkuan i suahnop leh hih Zekhe nuntakna tungtawnin tha la khawm ding hi hang. Na nuntakna sungah Zekhe bangin mite kiangah huhna ngen kawikawi ahi zongin mite khemin ah na om kha hiam? Tunin ute naute, nang le kei a beisa i nuntakna en kik dih hiang. Kei zong nangmah bangin bangmah hi lo hing. Ahi zongin a beisa i nuntaknate ki-en kik leng siatna tampi takah i kibualna tampi tak om hi.